Así como brota el agua de la fuente, así Cristo es manantial de agua viva para nosotros, para vos y para mí. Si estás escuchando un mensaje, recordá esto. ¿Ves cómo brota el agua que tengo detrás de la fuente? Así hace Cristo con la gente que está rota, que está quebrada, que está partida, que se entregó, que se doblegó. Así te restaura, así te edifica. Si estás escuchando el mensaje por estas casualidades de la vida, recordá esto. Dios restaura, Dios otorga vida a todo lo que está muerto. Dios multiplica, Dios edifica, sana, restaura. Y ojalá, si estás pasando por alguna circunstancia particular en tu vida, que Cristo haga la obra en tu vida, así como está haciendo ahora el agua en esta fuente, impulsándote, levantándote y alcanzando todos tus sueños.